Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi separate administration thu a Kuki ten ipanlah dan neocha nasei kit u hitin, kum ni hung lhing kigo ahitan, jing le thai a khu Separation Day jong ihin man diu ahin, tuni May tarik 1 ahitan, May tarik 3 teng le hin Separation Day ho jong amun amun a Kuki chate umna jousea man ding tia hi tohgon inei u ahin, hiche chungchang a hi tuni a kum ni ahung lhin gotna hi ichan geiya Kuki chaten pan ilah u hitam? Ahilouleh tuni a SA kithumna a hi adei tahtah ihiu hinam? Ahilouleh amin maimai a business bol theina, eima phatchomna ding ngaitona a gal ibol maimai u ham ti hi hin sei u hitin, chule inam sung uva hi koi koi in panlah be henlang, koi koi hin tohgon hin nei henlang hile machal ding ham ti hi neocha kasei nomin, hijeh a chu tuni a Manipur gamsunga SA toh kisai a thu ihin sei diu, separate administration idelna chung uva hi Kuki chaten itobanga pan ilah u hinam, ipanlah ho hi dih hinam, kum ni lhing kigota ahivanga tuni chan geiya imacha solution jong umlou, Home Minister pa jeng in jong kinep dauvin ti chan geiya eihou thei ahile chun, tuni a hi Kuki chaten hichea Home Minister sei hitahtah, ahilouleh Meitei ho thusei hitahtah, hiche hi donbutna dinga Kuki chaten ichan geiya kigotna inei u hitam ti hi neocha kasei nomin, tuchung video hung viral tu hapta sunga Michael Lamjathang in thu aseina ho jong chu ina ngaisoh kei diu ahin, hichea eihon tuni chan geiya kiphinna ineina chung uva hi thudih a ikiphin u hinam, koi ham Kuki chate eilamkai, tuni a vaihom a koi ham, VV ho chung hitahtah, MLA ho chung hitahtah, thingnoi ho chung hitahtah, CSO chung hitahtah, hou lamkai ho chung hijongle koi ham tuni a hiche ho jouse chunga, Kuki chate jouse chunga kiloikhomna jat chom chom um chunga vaihom ti hi tuni a hi kidong henlang hile ajat chom cheh ikisei diu, igamkai a ilamkai ho ikisei diu ahile, hiche agamkai a lamkai ho chu tuni a hi hiche agamkai a lamkai chunga chu koi um ham? Hiche hi ahi eiho dinga question lentah khat um chu. Hijeh a chu ahin tuni a hi gave leu hen, national news ho a jong nasatah a kisei in, Manipur a kona MLA 21 in hita chu PM henga hi lekha ajih uvin, popular government, government thah ni thah sempeh uvin, government thah phut dinga hi tohgon ni neipeh uvin tia hi letter ana jih, lekha ana jih uvin, 13 BJP MLA ahin, aban le mi thum NPP a kona ahin, Naga People Front, NPF a kona mi thum ahi kit in, ani hi ahile chun independent MLA ho ahiuve tia jong hi, hichea hi kichen tah a ihin vetsah u ahin, hiche tobanga hi MLA khat in thu anei dan chu itiu hina, MLA khat in thu anei dan chu government khat, state sunga government khat thum thei leuva thunei ahi. Ahile tuni a hi Kuki chaten separate administration ithum uvin, hiche separate administration ithum u chu ipi ham separate administration ti hi eiho MLA ho hin ihet lou u ham? Government khat thum thei MLA, mipi thalhenga people voice hitheina MLA khat kinei ahin, eihon MLA 10 kinei ahi. MLA 10 inei hon ahile tuni chan geiya hi ipi bola hiche separate administration atuma kivaipoh ding tina ahi. Kivaipohna hi MLA hon ithum thei lou ham? Khatvei chu abula ikiboi til louva chu ahin thum u. Ahin thum u le tua hi gave leu chun, gangtah a central government in pan ahin la a, Meitei le Kuki chu set ti jing a, atumbeh a, achom chom a ahin khen uva, a truck ho mangcha a, a bus ho mangcha a, a force ho mangcha a, Meitei le Kuki chu thakhat a ahin khen jing u ahi. Hita chu achom chom a, ei thinglhang mi ho thinglhang a ikoi a, phaicham mi ho phaicham a koi jing ahi. Hiche tobang a chu voice khat na ahung din maimai uva, thu ahin phon maimai uva, hiche chan gei ilhun u ahin, ahile administration lang hi ipi jeh a boi ham, tunia ihet diu ahi. Mi tampin ima maithei u, mi tampin ijahda maithei u ahin, hiche ho hi veleu hen, thalchoi ho ahi. Thalchoi ho ahi tile, asung langa thalchoi tahtah a panla hon, keihon imacha kitoh mona kanei pouve iti maithei u ahi. Ahinla, thalchoi lah a aluboh lang ho hi tunia kisei hi. Samsau ho, agalkapna tahtah a ground a pang hon, hoitah a pan alah u ahi. Ahinla, a inmun a touva hiche control ho loi hin, tunia hi i MLA ho jong a control jeh uva, i MLA ho hi abana chal theilou ahi ti jong hi akiseidoh nom in ahi. Hijeh a chu eiho sunga hi MLA ho ga kioimo hen lang hile, MLA ho atosot chu koi ham, MLA ho khut manchah chu koi ham, ahilouva ahile MLA kithopi, MLA in thu aneina pen chu koi ham itile, tua isei ho chu ahi. Ama nom nom in matauvinte, ahinla tunia hi thudih isei diu ahi. Hichea iga veleu chun Meitei MLA 21, Meitei MLA katin, Manipur MLA, Manipur tina lai ute. Ajeh chu hichea hi Meitei keu ahipoi, Naga jong jao ahi jeh a chu, Milong ho jong jao ahiuvin. Hijeh a chu Manipur tiute. Eiho chu Manipur a kona atumbeh a kium ahitan, Manipur kijao talou ahi. Hijeh a chu amaho kithokhom a tua hi government thah neisempeh uvin. Ka gamsung uva hi PR aum tan, gentheina hahsatna tampi katoh tauvin, che le vah le jong ahahsa in, hijeh a chu ahithei ahile government thah khat neisempeh uvin, government hattah khat ka gamsung uva hi neikoipeh tauvin tia hi thumna ahin nei uve ti jong hi mu ahin, janhi a jong chu, social media dunga hung viral ho chu imu diu ahin, Milong ho le Milong ho gam chung thu a akiboi uvin, mi 25 lang akitongkha ahi ti ho jong chu imu ahin, mi khenkhat chu akipah mama jong ium uve, ajeh chu Milong ho jong hin ichan ham khat a isuhkhah u ahin, hijeh a chu mi tampi akipah loi jong ium uve, hinge akioimo poi, ahinla hiche ho hi politics ahi. Ahethem ho chu kipah lou maithei u ahi. Hitia hi ahin bol diu, phat khat le amaho gam toh, eiho gam jong hi ichan ham khat a ahin keh uva, border ahin sem maithei, boundary ahin sem maithei u. Hiche masanga hi ka nam mite ho, eiho Kuki chate ipil u angaiyin, pan hala a ilah u angaiyin, tuni chana a in a lou kihal lha a, in le lou neilou, ahilouleh gehna ding jeng jong, in mun lum jong hoitah a kisahdoh jou nailou tampi kium ahi. Amaho gentheina chu achom ahitai. Ahinla Kuki chate atamjo pi hin, tunia igamsung boina, igamsung hahsatna ho hi business a imang tauvin, eima inchen kisemna ding le sumkolveina ding tohgona hi inei dan uvin ahung kilang tan, inam, ijat mi, in le lou neilouva genthei tah a um ho, khotona beihel a tohgon inei ho hi pha akisa poi, chule tunia hi galjam hon jong kinepna nei talouva, gucha lachat bola, khopi sunga vahle jong tampi aum tan, amahon kinepna anei talou jeh uva chu lou le ai nia kichemse jong tampi akimu tan, hiche ho jong hi avenbit dan ithem uva, counselling ibolpeh uva, hoitah a kho, hoilai pena settle ibol diu ham, hiche langa chu ilhohlut diu ahi. tuni a hi eima kho kisemphatna ding, eima kho chendan alet theina dinga tohgon inei uva hiche politics pa iman ho hi ahoi poi, galjam ho hi ivettup uva ahile, kavettup in kakithopi in neh le chah kape iti uva ahile, a in alou sahpeh u hitin, kho khat sempeh u hitin, kho lentah a kho akinunglo theina ding mun a hi thahlun u hitin, neh le chah supply u hitin, amaho le amaho hoitah a hung kisupply theina ding ingaito lou uva ahile, tuni a kum 2 lhing kigo ahitan, igal u hi iti ichan um ding ham vang akisei thei pon, hijongle tuni chan geiya in le lou neilouva, khosa a sum le pai hoitah a jong kihol theilou ho hi ichan gei itosot diu ham, ichan gei ilhah diu ham amaho hi, ichan gei neh le chah ipi ijing diu ham. Hiche igam in government ineilouna kah a, igam alhahsapna kah a, hitia hi pan ilah uva ahile iboi diu ahi. Hijeh a chu i system u hi khel phat ahitai ti jong hi kaseidoh nom in, tuni a Manipur MLA 21 in pan alah banga hi eihon jong MLA 10 inei u chula, hiche ho hi kitup tah a pan alah theina ding le Kuki nam sunga vaihom ding khat hi ikilhendoh uva, shadow government type ma hi vai ihop talou uva ahile, separate administration hi eiho a kona nasatah a gamla nalai ahi ti jong hi akiseidoh nom in, hiche vai gave leu hen eiho hi thusei ithem uvin, a point jat chom chom thunal tahtah seidoh ho hi ithem uvin, hiche va banner kitah pen jong hi gal hung boi til laiya pat a ana kitah pan ahitan, ana kisem ahitan, hiche va kisei chu ahile separation only solution ti ahi. Ti chu Meitei ho toh kikhen hi keiho dinga hinna, damna ahilouleh solution ahi ti ahi ina sei u ahin, ahinla tuni chan geiya hi ana toh in vang imacha ipandoh naipouvin, ikiloikhom nau hiche langa igave kit leu hen, tua jing le thai a khu ihin man diu Separation Day jong hi man ding tohgon ihin nei tauvin, hiche va tohgon ineina ho jong hi hoitah in gave leu hen, kum 2 alhinna dinga amin ihin khel uva Separation Day tia ihin man thei u ahitan. Hiche na chunga jong hi mipi kinepna chu ahile, mipi hin hiche nikho hi Indian pumpi kithing leuva man ding, kitup tah a man ding ti ahin, thusoh ho hi ivetna, i PR ho hi ivetna ahile chun, mun chom chom a, agamkai khat le agamkai khat sunga jong lamkai kitoh lou tampi akimun, thusoh ahin bolna ho jenga jong hi, athu jenga jong hi kitoh lou ahin. Hiche va Karnataka ti chu Bangalore langa jong man dinga hi, Karnataka langa jong man dinga tohgon anei uvin, aban le Shillong langa jong man dinga tohgon um ahin, Shillong hi ihet diu khat chu hiche va hi one day seminar ti ahin, one day seminar akitina pen hi Shillong hi state dang toh akibang pon, tuni chan geiya Kuki chaten amun amun a rally jong inei jiuvin, dharna jong itou jiuvin, state chom chom a jong itou uvin, ahinla Meghalaya akibah louna khat chu hiche ho hi phal ahipon, hijeh a chu agam sunga hi tuni chan geiya hi koima akiphin, akhutia, gaboi shutdown ti, lockdown ti ho jong hi um khalou ahin, hijeh a chu hiche lang hi, hiche tobang thucheng jah ding jong hi aphalou jeh uva, ajah lou jong hi maithei ahin. Abana hi ahile, CoTU ho organize a kona jong man ding ti ahin, ITLF tohgon a kona jong Lamka langa jong man ding kitin, hiche ho iman nauva jong hi inam sunga leader hoi tahtah in speaker eineipi ding, speech eineipi dinga jong hi, tepna ho jong akinei in, amun amun a ikisonpi tahtah u, inam sunga thusei them tahtah ho jong ikouvin, hiche va jong hi gave leu chun, Kanggui langa jong hi, Inpi a leader ahin, ahilou vaile, inam sunga thusei them tah Doctor Lamjathang ho bang, hiche ho jong hi akouvin, Shillong a jong hi Pu Hejang Misao ho jong akouvin, hiche langa, Lamka langa jong hi gave leu chun Pu Paolienlal ahin, amaho jong MLA ahin, amaho jong akouvin. Ahinla hiche ho muna hi gave leu chun i MLA ho hi atamjo pi a thusei dinga ikou diu dol ahin, ipi jeh a hiche ho a jong hi i MLA ho lah uva Pu Paolienlal bou hi jao ham tile, ama bou hi inam sungin, inampi a dinga thusei thei ahilouleh, inampin MLA ineisun tabanga kinei ahitan. Hithei henlang hile, hiche nikho a hi MLA ho jousen speech abol diu. Hiche chu international hihen, national hijongle, ithejah diu dol ahin, ahinla tunia hi ivetna hile, i MLA ho thusei themlou dan ahilou ahile, mipi thalhenga thusei ding le, mipi boina ho center a thulhut dinga ikilhendoh ho hi alhingpoi ti jong hi, hichea kona hi muthei ahin, Kuki chaten tua patna hi hoitah a ikigel uva, Kukiland ihin mu tengu jongle, iti lamkai ahilou ahile, kanam sunga thusei them koi hi kakilhen ding ham, hichea kona jong hi judge thei, hichea kona jong hi lhendoh thei ahitai ti hi kaseidoh nomin ahi. Tuhin point li gasei kit u hitin, thudih ana sei kit u te ti ahin. Akhatna a chu separate administration hi idei tahtah u hinam ti hi question ahin. Hiche hi kei thudoh keu hilouvin, mi tampi japin adei dan a hung kikoi ahin, separate administration tunia Kuki chaten ihin thumnau hi kum ni lhing ahitan, hiche kum ni sunga Kuki chaten kiphinna ibol ho, ahilou ahile, itohgon ho tunia Meitei ho toh atumtuma iumnau, achomchoma ikikhenna chung uva separate administration ithum u hi idei tahtah u hinam, ahilouleh inam sung uva boina hahsatna itoh lai uva, inam min gentheina atohna chunga hi, eima phatchomna ding, ahilou ahile, sumkol veina ding bou a hi ivet u ham ti jong hi akiseidoh nomin ahi. Ajeh chu hiche point nina a hi gave kit leu chun, Meitei toh kikhenna ipi ham, tunia Meitei ho toh separation kadei uve, administration kadei uve tia ithumna chung uva hi ipi ham ithumnau, hoilaiya chu Meitei ho toh ikikhennau kichen tah um hitam? Hinge, physically kikhen tauve. Na, separate ihi tauve. Ahinla hiche ikikhenna chung uva hi, tunia hi vaihopna administration pa chu vat ahin, ahile administration atuma ineina diuva chu ipi iboldoh tauvam tunia hi. Atum atuma eihon administration ithum u hi, agamkai agamkai a kivaipoh ding itiu ham, ahilouleh Kuki chate hi khatna atumbeh a kivaipoh ding itiu ham? Hiche hoitah a gel leu chun nahet them diu ahi. Asei a kithem poi, hijongle nahet themna diuva chu Meitei ho toh separate kahi tauvin, hijeh a chu administration jong atumin kadei uve tia kithum ahin, hiche ithum pen u chu tunia hi ithum dan u hi dih mong mong hinam, hoitah a veu hite. Ahile government athumna a hi gave kit leu chun government in ipi jeh a separate administration eipeh diu ham? Tunia ikiphinna ho hi ganung vet u hitin, ganung thil u hitin, ichan geiya tohgon inei tauvam? Ahilouleh Meitei ho government kadei pouvin, keiho atuma government kisem uvinge tia ithumna chung uva hi Meitei government sanga hoijo, hoiche laiya chu ikisem uva, tunia hi Meitei government kadei tapouvin, keiho atuma kivaipoh tauvinge tia chu ithum u ham? Hiche thudoh ahi. Ihet nauva ahile comment a jong ihin bol thei uve. Tuni chan geiya hi Kuki chaten separate kahi tauvin, administration atuma kadei uve tia ithumna chung uva hi ichan gei tohgon inei tauvam? Ahilouleh tunia hi akivaipoh thei mong mong ihi tauvam? Chandel District hihen, Tengnoupal District hihen, Lamka hihen, Kanggui hijongle, hiche ho chunga vaihom chu koi ham? Kuki chate, Kuki nam sunga vai hin hom dinga administration hin po ding chu koi ho ham? Tunia hi question ahi. Hiche hoitah in gel uvin, ka nam mite ho. Tuni chan geiya i nam sunga ei vaihop thei, a gamkai sunga jenga jong i lamkai thei um louva, i MLA ho hi a gamkai, a gamkai a lamkai a i kilhen doh, CSO langa mopo ahiuvin. Ahinla tunia hi amaho jengin jong, amaho gamkai jenga jong thu nei jou lou. Hoilai a chu Kuki chaten lamkai ahilouleh administration i kithum u ham? I panlah dan u hi dih talou ahi, hijeh a chu i khel phat u ahitai. Achaina pa hi ahile gah ve kit leu hen, i mu theina diuva i thum u hinam ti hi ahin, tunia hi administration ka dei tauvin, hiche mu theina dinga chu keihon ipi ka kisem doh u hitam ti hi i kikhol u ngai ahi. Tunia hi eihon Meitei government sanga hoijo le phajo i kisem doh uva, amaho sanga eiho hi hoitah organize i hiuva ahile, hiche hi central government henga lhut ding ahin, central government in hiche hi Meitei government sanga hoijo ahitan, nei pompi uvin tia thum ding ahin, ahinla tuni chan geiya hiche jong chu kibol doh lou ahi. Avetsahna in Israel khun gamtum ahin mu masanga chu gal ana sat in, a gal sat laiya chu hoitah a amaho hin organize akibol uva, agamgi ahin kisem uva, asung uva hi government akisem uva, sepai akisem uva, minister akisem uva, hitah chu hoitah a CSO kitup tah a hung kivaipoh uva, agam kivaipoh dan le kivaihop dan ho jouse hi kitup tah a ahin bol u. Ahin bol jou uva, kum ijat ham khat ahung kivaipoh jou uva jong hi country ijat ham khat tuni chan geiya hi Israel hi country ahipoi tia pom lou jong tampi um nalai ahi. Ahinla tunia eiho hin state kithum tobang, eihon UT kithum tobang, hitah hi i thum u jong kicheh lou, i nam sung uva administration jong hoitah a kisem doh jou lou. Ahivanga chu separate administration ka dei uve tia mipi kingol bol a, mipi hon i nam i gam angailut mana pan mo lah lah uva, mo thi thi jeng tau ahivanga tuni chan geiya hi ahing laise i nam sunga vaihom hon hiche athi, i gam i nam a dinga pohnatna neiya thi ho ichan geiya jana i boh i peh uvam ahilouleh, amaho hichan geiya hinkho ana peh tauva ahile tunia ahing laisen iti masot thei ding ham ti toh gon ipi nei uvam tunia Meitei hon ahin kap lou uva ahile kithip jeng. Tunia hi thei hen lang hile highway ho jouse jong i khah tan diu ahi. Khah tan ding, gentheina thoh diu, eihon jong genthei i thoh diu ahin, ahinla hiche jong chu kibol ngam lou ahi. Alangkhat na hiche hahsatna neocha ahung um ahile kigen, i hung genthei ahile kilhasoh peipei. Ahilouva ahile highway dunga i sum mu diu atan khah ding kichat mana keiho vaipohna nanghon thu in nei thei pouvin nati. Kangpokpi lang ho, Lamka lang hon thu nei thei lou, Lamka lang ho Kangpokpi lang in thu nei thei lou. Hijeh a chu kasei ahi. Agamkai a kivaipoh dinga hi separate administration i thum u ham, ahilouleh Kuki chate chenna jouse kivaihopna khat na um ding tia separate administration i thum u ham tunia hi ka nam mite ho i kigel phat u angai ti vang hi kasei doh nom in ahi. Hijeh a chu ahithei ahile Kuki chaten guhthim cha a government i kisem uva, hiche dungjuia chu kitup tah a i kivaipoh uva, Kangpokpi hihen, Chandel hihen, Tengnoupal hihen, Jiri hihen, Noney hihen, Tamenglong hihen, Kuki chate chenna phot phot Ukhrul district lang hihen, Kamjong lang hijongle Kuki chate chenna phot phot chunga vaihom thei i kilhen doh tokah uva hi i nam sungin thina kitoh hen lang, gentheina kitoh jongle koima jatah jong kihi pon tin, koiman tunia separate administration i thum u jong hi eipeh ding na, eipeh na ding chance aumpoi ti hi mipin i het u ngai hi. Mipi ho jong ipil u angaiyin tunia pat a hi lamkai in thu ahin sei ho hi mipi consultative abol hinam, mipi concern, mipi deidan a vai ahop u hinam, hiche ivet u ngai ahi. Hiche lamkai ahung kilhen teng le mipi dei lamkai ikilhen lou uva ahile mipin jong ipom lou ngai ahi. Hijeh a chu tu chunga jong hi hiche ihin man diu ahin, Separation Day ihin man diu ahin, hiche na chunga jong hi kitup tah a iman diu, inam sunga thusei them tahtah in thu ahin sei diu ahin, hichea hi ichan geiya masonna inei tauvam ti ho jong hi ina ngailhah diu ahin, tunia hi separate administration ithumna chung uva Separation Day ihin man nau kum ni, kum khat ti ding ahin, ahinla igenthei nau hi kum ni hung lhinna ihin man pan diu ahin, hichea jong hi, ilamkai ho pil hen lang hile, injou a kasei ma banga chu MLA ho hin thu sei u hen lang, government toh hiche chan gei hi, central government toh kakihouvin, hiche chan gei hi thulhuhna ahitan, tua hi mabana mipin hijat hi, hita hi pan ilah uva, mipi hijat hin pan hita hi ilah u angai ti pa hi suggestion ibol thei um hen lang hile, i movement u hi kalbe ding, chalbe thei ding ahin, ahinla tua hi ipi bol ding ham ti jong umlou, central government toh, iti lang panga kihou ham, iti lang ichan gei chalha hitam ti ho jong kihelou, mipi hi blind a kium jing tobang ahin, hijeh a chu mipi le lamkai kikah a jong connection hi alhasam in, central government henga ithumna pau, i movement u way forward hiche ngaito jong hi alhom e. Hiche hoa kinepna ding aumpoi. Tunia hi eiho hi imathoh thoh a kichon dan a hi aum tan, hijeh a chu kanam mite ho ahithei ahile hiche vang hi isem phat louva khoh khat ahi. Tua kum ni hung lhinna dinga hi central government toh ilamkai ho kihou u hen lang, hichea hi central government toh kakihouvin, hiche tobang ahitai ti report eipe thei um hen lang, tu mabana hiche tobanga hi Kuki chaten pan ilah u angaitai ti pa hi eipe thei le vang chu inam sung hi ichan ham khat a khangtou ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hiche chan chu tunia Kuki News hin ve ho jouse ihet theina diuva neocha hin seilhah ho hintin, tuni Kuki News hin ve jouse naboncha chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.